Noj qab thiab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom mloog tsoom saib nej sawv daws txhua leej txhua txhia tus. Nyob li hnub me ntawm no ces kuv yuav los mus tham txuas ntxiv Mas Las Tshij Xeeb uas yog ntu tas los ntu tsib kiag lawm thiab kuv ib tsoom me phooj ywg. Es nyob li ntu ntawm no los kuj yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom me phooj ywg. Es yog li ntawd los peb sawv daws soj qab siab mloog Mas Las Tshij Xeeb uas yog tub zaj liab ntu ntawm no, seb kuv ho yuav muab tham coj los mus xaus zoo li cas kuv ib tsoom me phooj ywg. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, kuv qhia rau nej hais tias Mas Las Tshij Xeeb thiab Zoov Zuag ces yog tib ntu ua ke ua ntu zus los mus, tiam sis ntu ntawm no ces yog Mas Las Tshij Xeeb thiab Zoov Zuag nkawd tsis tau los mus sib ntsib, es kuv thiaj li muab tham los mus ua ntu ib ntu ob ntawm no. Es yog li no, sawv daws sib coj qab yaum caw mloog, es seb thaum kawg no Mas Las Tshij Xeeb thiab Zoov Zuag nkawd yuav los mus sib ntsib zoo li cas kuv ib tsoom me phooj ywg. Es nyob li ntu ntawm no los kuj lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Es yog li no vam thiab cia siab tias thaum kuv ib tsoom me phooj ywg nej mloog txog ntu ntawm no lawm, yog tias leej twg ho nyiam mloog thiab no, thov ho pab caum los yog pab txhawb nqa kuv tshooj ntawm no thiab. Kuv ib tsoom me phooj ywg, yog tias nej nyiam mloog tiag no, thov ho pab sau ntawv rau hauv qab hauv no. Txawm tsis sau ntawv los thov taus kab tus xa tuaj rau kuv, es kom kuv ho muaj siab tham dab neeg meej neeg rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no. Es yog ua li ntawd los yog txhawm ua hais tias kom nej sawv daws tseem tos mloog kuv cov dab neeg thiab tseem muaj neeg mloog uas yog tseem yuav tos mloog mus li tom ntej no. Es yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg, yog li no peb sawv daws sib coj qab siab yaum caw los mus mloog xws li nram qab no. Nyob li lub sij hawm tom qab uas yog thaum Mas Las Tshij Xeeb lawv twb sau tau tsib lub nroog los ntxiv lawv cov nroog, tag nrho muaj yog 49 lub nroog. Thaum no tus txiv huab tais uas yog Tswv Looj Thaij hauv no, nws thiaj li los mus hais rau cov txiv huab tais sawv daws hais tias kom lawv sawv daws tuaj koom tus txiv huab tais, nws yuav ua ib rooj uas yog ib rooj plig uas loj dua ntais ntawm cov tub rog rau nws ob tug thawj hau rog loj, uas yog yuav muab ob tug thawj hau rog loj no coj los mus ua ob tug saib xyuas tag nrho nws lub vaj loog hauv no, thiab lwm hnub yog hais tias leej twg muaj kev kub ntxhov qhov twg, yog tsis thov txog los tseg, yog hais tias thov txog, nws yuav xa nws ob tug thawj hau rog loj ntawm no tuaj mus pab ntag. Thaum no nws thiaj li sau ntawv mus tag nrho rau txhua lub nroog los yog txhua txhua lub vaj loog huab tais. Thaum no tus txiv huab tais uas yog tus txiv huab tais Las Tes thiaj txawm hais kiag rau nws ob tug thawj hau rog loj hais tias, neb mus zaum no, neb yeej meem mus saib seb tus txiv huab tais Tswv Looj Thaij ntawm no nws sau tau pes tsawg lub nroog los lawm. Yog hais tias nws txawm sau tau yog tshaj li 50 lub nroog, ces kuv tus ntawm no ntag yog tus yuav pais txeeb tus txiv huab tais uas Tswv Looj Thaij ntawm ko nws cov tub rog nrog rau nws cov vaj loog huab tais ntawm ko, kuv yuav txeeb los ua kuv ntiag tug ntag. Yog hais tias nws lub teb chaws los yog lub vaj loog thiab nws cov txiv huab tais los nyob qab tswj hwm ntawm nws sab yog tias coob dua kuv lawm, thaum no kuv yuav dhau los mus ua ib tug txiv huab tais dog dig lawm xwb. Thaum no tus txiv huab tais Las Tes thiaj txawm hais tias, ua ntej nej yuav mus, nej yuav tsum mus li ib tug pej xeem dog dig, lawv thiaj li yuav tsis xoom xais neb. Thaum no ob tug thawj hau rog loj thiaj txawm tias, txawv txiv huab tais, wb mam li ua raws li koj hais. Thaum no tus txiv huab tais Las Tes thiaj li muab kiag nws ob tug thawj hau rog ntawm ntawd xa kiag tuaj mus rau puag nraum tus txiv huab tais Tswv Looj Thaij sab teb sab chaw. Thaum no tus txiv huab tais Tswv Looj Thaij, nws cov tub rog thiab nws cov txiv huab tais uas nyob qab tswj hwm ntawm nws ntawd, lawv thiaj li teeb tsa lub koom txoos ua yog ua kev zoo siab rau Mas Las Tshij Xeeb thiab tus thawj hau rog Nyiaj Lam nkawd ntag. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb os nws thiaj li no mus txog ntua rau saud, lawv thiaj li kom Mas Las Tshij Xeeb thiab tus thawj hau rog Nyiaj Lam ntawm no nkawd los mus sib kom txuj rau lawv sawv daws tau ntsia, seb lawv ob tug thawj hau rog uas lawv ua lub koom txoos los yog ua kev zoo siab nyob li zaum no muaj txuj thiab tshaj lij npaum li cas. Thaum no lawv thiaj li los ua kiag lub koom txoos ntawm no, Mas Las Tshij Xeeb nkawd nce hlo rau saum sab thiaj. Mas Las Tshij Xeeb muab kiag ib tug hmuv tuav kiag ntawm tes. Thaum no tus yawg Nyiaj Lam nqa hlo ib tug hmuv tuav kiag ntawm tes thiab ntag. Nkawd sib thav hmuv nrib nrib nreeb nreeb tawm txim liab vog. Tus yawg Nyiaj Lam tib nkaug nws rab hmuv tau tuaj, Mas Las Tshij Xeeb ib peb ntxeev zam dhau plaws, tib ntaus nws lub ntsawj teg uas yog xib teg zaj laug, liab ploog tuaj mus nrov poob rau tus yawg Nyiaj Lam thaub ncho sab tod, nrov toog sab tod nws ntog kiag. Thaum no nws swb kiag qib tus hmuv lawm ntag. Thaum no tus yawg Nyiaj Lam nkawd los tua ntaj, thaum no Mas Las Tshij Xeeb nqa hlo ib rab ntaj, tus yawg Nyiaj Lam nws nqa kiag ib rab ntaj thiab ntag. Thaum no tus yawg Nyiaj Lam thiaj li muab nws rab ntaj fiav zoj tuaj tom Mas Las Tshij Xeeb. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb nws muab kiag nws rab ntaj los mus thaiv nkaus nrov nreeb tam sim ntawd. Thaum ntawd tus yawg Nyiaj Lam nws thiaj li muab kiag nws rab ntaj tib nkaug sab tod tuaj mus. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb thiaj li muab nws rab ntaj tib npua ua nws rab ntaj ntawd feej hlo nrov nreeb sab tod. Thaum no tus yawg Nyiaj Lam la zoj sab tod los mus, tib teb Mas Las Tshij Xeeb nws muab nws rab ntaj los mus thaiv, tiam sis thaum ntawd nws thaiv nkaus tau tus yawg Nyiaj Lam tib lwm rab ntaj los mus rau pem nws tes, nws tso plhuav rab ntaj tam sim ntawd. Tus yawg Nyiaj Lam tib teb nws rab ntaj ya plaws nrov nreeb tom av tod. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb nws sib swb kiag tus yawg Nyiaj Lam qib uas tua ntaj ntawm no lawm. Thaum no nkawd thiaj li los mus sib ntaus tes dawb tes npliag, sib ntaus pib pib poob poob ob peb teg tam sim ntawd. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb nws thiaj li muab nws sab tes qaws tsuag tsuag nws lub tes tsho rau pem nyab npab. Thaum no nws thiaj li tib dhia sab nrad los mus, tib ntaus nws lub ntsej teg tuaj mus. Tus yawg Nyiaj Lam nws thiaj li muab kiag nws lub ntsej teg los mus thaiv ua ciav nrov poob tam sim ntawd. Thaum no tus yawg Nyiaj Lam thaub ncho sab pem, Mas Las Tshij Xeeb tib sa tom no tuaj mus, tib nrig tos nco tus yawg Nyiaj Lam pov rhees swb zog nrov toog sab tod. Tam sim ntawd cov tub rog ces qw ib tsaug ib tsaug ib tsaug tam sim ntawd. Mas Las Tshij Xeeb thiaj li muab kiag nws sab tes los mus tuav nkaus tus yawg Nyiaj Lam rub rhe sawv tsees los mus. Thaum no nkawd thiaj li los mus sib tw tua hneev. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb nws tsis tau tua hneev dua, nws rub hneev tib rub tuaj mus, nws tso plhuav rab hneev tuaj mus, ua ciav thawj thawj tug yuam kev teb lub hauv lub nrab ntag. Cov tub rog ces qw ib tsaug ib tsaug ib tsaug ntag. Thaum no tus yawg Nyiaj Lam nws tib rub tuaj mus, los yeej raug kiag ib yam li Mas Las Tshij Xeeb rub thiab ntag. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb rub kiag tus thib ob, tib teb tuaj mus ua ciav tus xub hneev tsis yog lem li ntawd ho, tus xub hneev teb sab tid nploos plaws rov qab poob nthav rau av lawm. Thaum no cov thawj hau rog los yog cov txiv huab tais, lawv txawm luag zom zaws, ua ciav tus yawg Nyiaj Lam tib rub tus xib xub hneev tib tua tuaj mus teb qhov chaw qub ntag. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb rov qab tib rub tus thib ob tuaj mus, ua ciav teb tus xub hneev ntawd nws tus qab ntawd nplees plaws teb ntsia ntsees rau tid, tab sis mas nws ntsia deb zog ntawm lub vaj voos. Thaum no cov tub rog ces luag zom pes zaws ntawd tias Mas Las Tshij Xeeb nws tsis paub tua hneev. Thaum no cov tub rog txawm luag zom pes zaws, cov txiv huab tais los lawv yeej luag zom pes zaws. Thaum no Mas Las Tshij Xeeb nkawd sib tw tag nrho los txog ntua rau saum no, tus yawg Nyiaj Lam nws yeej ob zaug, Mas Las Tshij Xeeb yeej ob zaug. Thaum no thiaj hais tias kom Mas Las Tshij Xeeb nkawd mus sib tw tua Thaum no nkawd sib tw caij nees sib tua, thaum no Mas Las Tshib Xeeb thiaj li ua li lawv hais, thaum no lawv thiaj li muab kiag ob tug txiv nees liab cab los mus txog ntua. Mas Las Tshib Xeeb tib plhaw rau saum tus txiv nees tam sim ntawd, Mas Las Tshib Xeeb nplawm sa ntws, tus yawg Nyiaj Lam nplawm sa ntws lawv qab tuaj mus. Tus yawg Nyiaj Lam tuaj mus txog ntua, nws rho hlo nws rab ntaj nkaug tib teb tom no tuaj mus, Mas Las Tshib Xeeb rho hlo nws rab ntaj los mus thaiv nrov nreeb taw txim liab vog. Tib pliag ntshis ntawd sib tham ntaj muaj li peb caug ntag. Thaum no Mas Las Tshib Xeeb nws thiaj li muab kiag nws rab ntaj tib laig tom no los mus, tus yawg Nyiaj Lam rho hlo nws rab ntaj los mus thaiv. Ua ciav thib no Mas Las Tshib Xeeb rab ntaj tsis zoo li rab qub lawm, ua ciav nrov nreeg rau Mas Las Tshib Xeeb nws tib teb tuaj mus, ua rau tus yawg Nyiaj Lam poob nrov poog nees tam sim ntawd. Thaum no tus yawg Nyiaj Lam thiaj li swb kiag lawm. Thaum no lawv kuj tso li ob peb tug thawj rog los mus kom txuj rau saum sam thiaj rau lawv tau saib. Thaum no muaj ob tug tub rog nce hlo los mus txog ntua rau saum sam thiaj. Tus thawj tub rog nws thiaj li nqus zog nws lub nrig muaj zog ntaus tib teb tom tom tuaj mus, muaj ib tug thiaj li muab nws rab ntaj los mus thaiv kiag nws lub nrig, ua ciav nrov nreeb taw txim liab vog. Thaum no lawv cov tsis muaj txuj ces lawv ntsia yeej tsis pom dab tsi, tab sis yog cov neeg muaj txuj lawv ntsia lub nrig muaj zog ntawd yog ib lub nrig hlau uas muaj kuab tshaj plaws, ntaus raug leej twg lawm tuag kiag tam sim ntawd. Thaum no cov tub rog los yog ob tug thawj tub rog no sib ntaus tib pliag ntshis, ces lawv txawm hloov kiag rau ob tug tshiab ntag. Thaum no ob tug tshiab los mus sib ntaus kis hmuv, sib tham dib dib nreeb nreeb tawm txim liab vog tib pliag ntshis, sib tua ntaj muaj li peb caug tawm ntag, ces lawv txawm muab ob tug thawj tub rog ntawd tso nqis kiag lawm thiab ntag. Thaum no ces lawv txawm los mus ua lub koom txoos ntawm no, noj haus lom zem nchuav ntws tau xya hnub xya hmo. Thaum no cov txiv huab tais lawv txawm ua noj ua haus tag, ces nyias txawm rov qab mus nyias lub nroog, nyias txawm txheeb nyias cov tub rog coj rov qab mus, mus nyias teb nyias chaw, mus nyias lub nroog. Thaum no tus txiv huab tais Lam Tes ob tug thawj hau rog twb tuaj mus hnov tag, twb tuaj mus saib pom Mas Las Tshij Xeeb nrog rau tus yawg Nyiaj Lam nkawd sib tawm tsam, sib ntaus sib tua nrog rau cov txiv huab tais hauv no, ces nkawd twb tuaj mus nyiag soj pom tag nrho. Cov txiv huab tais hauv no tag nrho muaj yog 49 tus txiv huab tais los mus nyob qab tswj hwm ntawm tus txiv huab tais Tswv Looj Thaij ntawm no. Thaum no tus yawg Lam Tes ob tug thawj hau rog thiaj li rov qab los mus rau nraum tus yawg Lam Tes sab teb sab chaw. Thaum no tus yawg Lam Tes yog ib haiv neeg Phab Mab. Thaum no tus yawg Lam Tes nws thiaj li hais kiag hais tias, kuv paub lawm, nej kav tsij npaj tub rog kom txhij, 15 hnub tom ntej no peb yuav npaj los mus tsoo tus txiv huab tais Tswv Looj Thaij lawv sab teb sab chaw ntawm no ntag, thiab peb yuav nthuav peb lub teb chaws ntawm no kom nws loj thiab dav. Tom ntej no kuv yog tus txiv huab tais uas loj dua ntais ntawm cov txhua txhua lub nroog thiab txhua txhua tus txiv huab tais. Thaum no tus yawg Lam Tes nws thiaj li xa kiag ib tsab ntawv tuaj mus rau nws tus kwv uas yog Mes Tas ntag. Thaum no Mes Tas nws thiaj txawm coj kiag nws cov tub rog tuaj mus ntxiv kiag tus yawg Lam Tes nws cov tub rog. Tag nrho muaj yog 190 txhiab tus tub rog. Thaum no tus yawg Lam Tes nws thiaj li coj kiag nws cov tub rog nrog rau nws ob tug thawj hau rog thiab ob tug txiv tsav xwm, lawv tuaj mus rau puag nraum tus txiv huab tais Tswv Looj Thaij sab teb sab chaw. Thaum no lawv tuaj mus tau 15 hnub, ces tuaj mus poob nthav thawj thawj lub nroog, ces yog lub nroog Dawm Tsua. Thaum no lawv tuaj tsoo tib pliag, lub nroog Dawm Tsua hauv no muaj ib tug txiv huab tais, lub npe hu ua txiv huab tais Les Nij. Thaum no tus txiv huab tais Les Nij hauv no nws muaj ib tug txiv tsav xwm, nrog rau nws tus thawj hau rog loj lub npe hu ua Lis Tas no. Thaum no Lis Tas yog ib tug thawj hau rog uas tshaj lij thiab muaj peev xwm kawg nkaus. Thaum no Lis Tas thiaj li txawm hais rau tus txiv tsav xwm thiab tus txiv huab tais Les Nij hais tias, Txiv huab tais, cia nyuag yaus mam li tawm mus txais tos cov nyuag neeg ntawm no. Thaum no tus txiv huab tais Les Nij thiaj txawm hais tias, Tam sim no tib tes tib taw lawm, peb lub nroog ntawm no yuav tsum tau nyoo swb es cia lawv nkag los hauv no seb lawv yuav los tua. Yog lawv tua peb ces peb tuag, yog lawv tso ces peb dim. Thaum no tus txiv huab tais Les Nij txawm hais li ntawd tag nrho. Tus thawj txiv tsav xwm thiaj txawm hais tias, Txiv huab tais, li cas los peb yuav tsis nyoo swb tso peb lub meej mom mus qis mus ntawd. Xa xov mus rau tus txiv huab tais nyob rau pas dej ntshiab kom nws coj nws cov tub rog tuaj mus pab peb xwb, qhov no yog ib qho zoo txiv huab tais. Thaum no lawv tseem sib sab laj zom pes zaws. Tos nco muaj ib tug tub rog thiab tsob sa ntws los mus txog ntua thiab hais tias, Ceeb toom lus txiv huab tais, muaj ib tug thawj tub rog, nws coj nws ib pab tub rog tag nrho muaj yog 10 txhiab leej tub rog. Lawv tuaj mus txog rau tus ntsa sab yeej sab nraud nyob deb ntawm peb no 100 dab npab. Lawv tuaj teeb tau ib lub yeej tub rog nyob rau tod, lawv cov tub rog coob kawg nkaus txiv huab tais. Thaum no tus txiv huab tais tias, Thawj tub rog Lis Tas, koj cia li coj tag nrho kuv cov tub rog ntawm no los mus tiv thaiv lub vaj loog hauv no, es tso ib tug tub rog xa xov mus rau tus txiv huab tais Vaj Hmoob uas yog nyob sab hnub tuaj ntawd, kom nws cia li coj nws cov tub rog tuaj mus pab peb. Thaum no tus txiv huab tais uas yog Las Tes, nws thiaj li coj tag nrho nws cov tub rog tuaj mus teeb yeej rog nyob kiag rau ntawm lub nroog Daws Tsua no ntag. Thaum no tus txiv huab tais ntawm no, nws tus thawj tub rog uas yog Lis Tas thiaj li coj kiag nws cov tub rog los mus tiv thaiv lub nroog ntawm no. Lawv tso kiag 10 txhiab tus tub rog nrog rau ib tug thawj hau rog loj tuaj mus txog ntua rau ntawm no, thiaj li tuaj mus cem tus txiv huab tais Les Nij hais tias, Txiv huab tais Les Nij, ua cas peb twb tuaj txog ntawm no tsis muaj tsab peev xwm yuav tawm tuaj mus txais tos peb li? Thaum no tus txiv huab tais Les Nij nws txawm tawm tuaj mus nyob saum tus ntsa sab yeej ntsia rau cov tub rog hauv. Lawv txawm tuaj mus cem tus txiv huab tais no. Thaum no ua ciav tau lawv nco lub qhov rooj los yog rooj vag qhib plho tam sim ntawd, lawv mam li tig kiag tuaj mus ntsia tib tug thawj hau rog es rawv tib rab ntaj, nqa rawv ib rab ntaj hmuv rau ntawm tes. Tus hmuv uas yog rab ntaj hmuv ntawd, nws ntse ntse pem hau zoo nkaus li rab ntaj, tab sis nram no yog tus ko yog hmuv. Thaum no nws nam ntiag los mus txog ntua rau tod, thiaj li txawm hais kiag hais tias, Koj tus ntawd ko, koj yog leej twg? Koj muaj cuab kav tuaj hais lus saib tsis taus peb tus txiv huab tais uas yog Les Nij hauv no? Thaum no tus thawj tub rog thiaj hais tias, Kuv yog leej twg tsis tseem ceeb. Hnub no yog tias koj txaus siab muab koj tus txiv huab tais lub caj dab thiab koj tus txiv huab tais lub thwj los cob rau peb, ces peb yuav tseg nej cov neeg ntawm nej kom txoj sia. Yog tsis li ntawd, peb yuav tua nej cov poj niam me nyuam, tsis hais niam txiv pej xeem, peb yuav tua kom tuag kom tag nrho ntag. Thaum no tus txiv huab tais Les Nij, nws tus thawj hau rog uas yog Lis Tas thiaj hais kiag hais tias, Yog tias xav tau lub nroog tiag, hla kom dhau kuv rau. Tam sim ntawd nws qw tib suab tias, Cov tub rog sawv daws cia li mus tua! Ua ciav ntsia cov tub rog tawm hauv qhov los ces cuag qhov dej txhawv xwb ntag. Lawv tuaj mus sib ntaus sib tua tib pliag ntshis, tus thawj hau rog Lis Tas nws cov tub rog raug tuag yog ntawm ib nrab kiag lawm. Thaum no cov tub rog lawv sib ntaus sib tua tib pliag ntshis, tos nco ua ciav tus thawj hau rog Lis Tas lub caj dab tu tu yees tam sim ntawd, tus thawj tub rog Lis Tas thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, Nej sawv daws cia li coj txiv huab tais khiav! Ua ciav nws lub taub hau poob nrov tauj rau hauv. Tam sim ntawd nws lub caj dab tu tu yees. Thaum nws hais lus ntawd, ces tus thawj hau rog ntawd nws rab ntaj nyuam qhuav los mus teb ntawm nws hlab pas ces nws txawm hais tau ob lo lus ntawd rau cov tub rog. Ces txawm muaj ib tug lwm tub rog uas yog nyob ntawm nws ib sab, ces thiaj li tso sam ntws caij kiag nees los mus txog ntua saum tus txiv huab tais, ua ciav cov tub rog twb vij voj lub vaj loog ntawd tag nrho. Tus thawj hau rog uas yog tus thawj hau rog sab laug ntawm tus txiv huab tais, tus txiv huab tais Mestas, nws twb coj nws cov tub rog los mus txog tag nrho, twb coj los mus txhos tau tus txiv huab tais ntawm ntawd, twb muab nws lub caj dab txiav tu lawm. Thaum no cov tub rog thiaj li txhos caug zaum pes zaws, thiaj li tso kiag lub nroog ntawm no poob mus rau lawv lawm. Thaum no lawv tuaj ntaus tau yog peb hnub, lub nroog puav leej tawg lub nroog Dawm Tsuas, tag lub nroog Dawm Tsuas ces mus rau lub nroog Toj Zeb Dawb. Thaum no lawv peb tsoo lub nroog Toj Zeb Dawb, lawv tseem txeeb tib hnub tau kiag lub nroog Toj Zeb Dawb lawm ntag. Thaum no lawv los tsoo lub nroog Pob Zeb Ntsuab, thaum no lawv los tsoo ob hnub lub nroog Pob Zeb Ntsuab tawg kiag. Thaum no lawv los tsoo lub nroog Pob Zeb Ntsuab tawg kiag, ces lawv txawm pib los rau lub nroog uas yog Toj Roob ntag. Lub nroog Toj Roob muaj ib tug txiv huab tais lub npe hu ua txiv huab tais Tsua Thaj Tshab. Nws tus me tub uas yog nws muaj ib tug me tub lub npe hu ua Has Ntxwj no, ho nws tus me thawj hau rog loj lub npe hu ua Lis Taj no. Lis Taj yog ib tug thawj hau rog uas loj, muaj peev xwm thiab tshaj lij kawg nkaus. Lis Taj nws thiaj li coj tag nrho nws cov thawj hau rog tuaj mus tiv thaiv lub nroog ntawm no, tsis pub kom poob mus ciaj tus txiv huab tais Las Tes Tug. Thaum no tus thawj hau rog Lij Tab ntawm no, nws thiaj li coj kiag nws cov thawj hau rog tuaj mus txog ntua rau nraum ntsa tshaj yeej tub rog, txawm pom tus txiv huab tais Las Tes nrog rau nws ob tug thawj hau rog loj, lawv tuaj mus teeb ib lub yeej tub rog nyob deb li ntawm tus txiv huab tais, tus txiv huab tais Tsua Thaj Tshab ntawm no, nws sab teb chaws los yog nws lub vaj loog deb li ntawm 200 daj npab. Thaum no tus txiv huab tais Tsua Thaj Tshab ntawm no, nws thiaj li txhib rau nws tus thawj hau rog loj hais tias, koj cia li coj koj cov thawj tub rog los yog cov thawj hau rog nrog me ntawm koj nrog koj mus, kav tsij mus txiav kom tau tus txiv huab tais Las Tes lub caj dab los rau kuv. Tam sim ntawd ua ciav txawm hnov ib tug tub rog los mus hais kiag hais tias, ceeb toom lus lauj txiv huab tais, nyuag yaus mus tshawb pom tag nrho lawv cov tub rog muaj yog 190 txhiab tus tub rog. Thaum no txiv huab tais Tsua Thaj Sab lub suab luag luag txawm cia li ntsiag kiag tam sim ntawd. Thaum no txiv huab tais Tsua Thaj Sab thiaj txawm hais kiag rau nws tus thawj hau rog uas yog Lis Taj, thiab txawm hais rau Lis Taj hais tias, Lis Taj, koj cia li coj tag nrho cov tub rog cia li tawm mus txais tos cov tub rog uas lawv xa tuaj, kav tsij siv kom tag nrho koj lub peev xwm ntag. Thaum no tus thawj hau rog Lis Taj thiaj txawm hais tias, txaus txiv huab tais. Thaum no txiv huab tais nrog rau tus txiv tsav xwm, nkawd txawm tawm tuaj mus nyob nraum tus ntsa tshaj yeej nraum no ntsia tuaj mus. Cov tub rog ces liab pes vog rau puag tim ub, tiam sis cov tub rog nws ho tsis los tag, ho los ib pab xyoob ceeb tsam li ntawm 10 txhiab tus tub rog. Thaum no thiaj ua rau tus thawj hau rog Lis Taj, nws coj tag nrho nws cov tub rog tuaj mus nyob saum ntsa tshaj yeej. Thaum no nws tsis kam tawm mus sib ntaus sib tua. Thaum no tus thawj hau rog Lis Taj nws thiaj li txiav txim siab hais rau tus txiv huab tais tias, cia kuv mus zaum no, yog hais tias koj thaum twg koj pom, yog hais tias kuv tawm tsam tsis yeej lawm, ces koj cia li coj niam huab tais thiab ob tug thawj hau rog loj ntawm ko, thiab nrog rau tus me kwv uas yog Has Ntxwb ntawd ko, neb cia li khiav tawm hauv lub teb chaws no mus. Thaum cov tub rog yuav nkag los mus txog, thaum no tus thawj hau rog uas yog Lis Taj hais tag nrho, Lis Taj thiaj coj tag nrho Lis Taj cov tub rog tawm plaws mus qhib plho lub qhov rooj vag. Thaum no Lis Taj cov tub rog tawm mus tag nrho, lub qhov rooj vag rov qab kaw nkaus nrov poog li qub rau ntag. Thaum no Lis Taj thiaj li nyob rawv saum tus txiv nees dawb nrab qaum. Lis Taj thiaj txawm hais kiag rau tus thawj hau rog tom tod hais tias, hnub no yog koj peev xwm, hla kom dhau kuv rau, yog hais tias koj xav tau lub nroog no loj tiag. Thaum no tus thawj hau rog thiaj li tso nees ntws tom tod los mus. Thaum no Lis Taj nce hlo nws tus txiv nees, muab nws rab hmuv fiav fib fwb ntawm nrab qaum. Thaum no nws muab nws rab hmuv rhais nkaus ntawm nrab qaum. Thaum no ob tug txiv nees tso sa ntws los mus teb txog ntua li ntawm ib dag. Thaum no pom rab hmuv dawb lias tuaj mus ua ntej, nkaug nrov fwb tuaj mus. Tus thawj tub rog Lis Taj nkaug kiag nws rab hmuv tuaj mus nrov fwb tus thawj hau rog zam zis dhau plaws sab tod. Nws muab nws rab ntaj tib lawb tom no los mus. Tus thawj hau rog uas yog Lis Taj, nws muab kiag nws rab hmuv los mus thaiv nrov nreeb tawm txim liab vog. Nkawd sib tham ntaj muaj ob peb teg tam sim ntawd, tus thawj hau rog ntawd muab nws rab ntaj tib lawg tod tuaj mus, pom Lis Taj muab Lis Taj rab ntaj los yog hauv hnab uas yog Lis Taj rab ntaj Lis Taj ev ntawm nrab qaum, tib npuaj hauv lub qab tawm plaws rab ntaj dawb paug los mus, muab kiag nws rab ntaj los thaiv nrov nrib nreeb tam sim ntawd nws tus hmuv tswm tib teg tus thawj hau rog pov rhees sab tod, nrig nphau ntsos poob nthav nees tam sim ntawd ntag. Thaum no Lis Taj nws nyob rawv saum tus txiv nees, tus txiv nees rhia sa ntws dhau plaws pem, Lis Taj tib plhaw txawb ntua hauv av, nws muab nws rab hmuv kiv fij fwj tam sim ntawd, sib tham ntaj nrib nrib nreeb nreeb ob peb teg, muaj li ntawm 30 ntag. Lis Taj thiaj li tib lawb tom no tuaj mus ua rau tus thawj hau rog ntawd sab tes xis ntshav liab vog tam sim ntawd, ua ciav thoob txhij lub sij hawm ntawd, ua ciav tus thawj hau rog nqus zog nws lub nrig laj xeeb, tswm nrov fwb phooj. Tus thawj hau rog los yog Lis Taj pov rhees khwb rwg nroos sab tom no, ntuav ntshav qhi sawv tsees rov qab los mus. Thaum no Lis Taj thiaj txawm hais kiag hais tias, hnub no koj muaj peev xwm kawg nkaus, tiam sis nrog koj tu siab, koj tuaj thab txhaum neeg lawm. Thaum no Lis Taj thiaj nqus zog nws lub nrig muaj zog ntaus tib teg sab tod tuaj mus. Lis Taj nws siv tag nrho nws lub zog ntaus lub nrig ntawd tuaj mus, nrov fwj phooj tam sim ntawd ua rau tus thawj hau rog sab tom no pov rhees khwb rwg nroos nrov toog sab tod tua tua ncauj tam sim ntawd. Thaum no ua ciav tus thawj hau rog sawv tsees los mus, qhov muag daj vog. Tam sim ntawd nws ob tug niam tub rog thiaj li dhia rhees los mus nrog Lis Taj sib tham ntaj muaj li ob peb teg tam sim ntawd. Ua ciav thooj txhij lub sij hawm ntawd nrov phooj, ob tug thawj hau rog thaub ncho tam sim ntawd, txhos caug ntua, ntuav ntshav qhi, tig kiag tuaj mus ntsia ib tug txiv neej yawg noob nyoog kwv yees 13 lub xyoos, sawv ntseg ntsees saum tus txiv nees dawb nrab qaum. Tus ntawd ces txawm yog Mas Lam Chij Xeeb xwb ntag. Es yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog nej sawv daws txhua leej txhua txhia tus nyob li ntu ntawm no los kuj muab tham coj mus ncua tsawg txij no ua ntej rau kuv ib tsoom me phooj ywg. Es yog tias leej twg ho nyiam mloog thiab no thov pab nias like los yog nias subscribe thiab pab tiv tam rau kuv Vaj Zoov channel ntawm no. Es muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws txhua leej txhua txhia tus kuv ib tsoom me phooj ywg. Es yog li no kuv ib tsoom me phooj ywg, thaum thov nej sawv daws mloog tas lawm txog no pab nias like los yog nias subscribe thiab pab txhawb nqa rau kuv tus piav cov dab neeg ntawm no. Es kuv tsoom me phooj ywg, lub tom ntej no los kuj yuav lom zem zoo mloog kawg nkaus li thiab kuv tsoom me phooj ywg. Es yog li no kuv tsoom me phooj ywg leej twg ho nyiam mloog thiab no pab tiv tam rau kuv, es txhawm ua thaum kuv tso txoj dab neeg tuaj tshiab tshiab koj thiaj yog tus mloog zeeg ib ntawm kuv cov dab neeg. Kuv ib tsoom me phooj ywg, es yog li no kuv txoj dab neeg ntawm no kuv muab coj los mus ncua tseg txij no ua ntej rau. Es lwm lub sij hawm peb mam li los mus sib ntsib dua kuv ib tsoom me phooj ywg, es ua tsaug ntau.